Obrigado pa presença ali na estúdio. Tudo direito, né? Está tudo direito. Agora, aquele slogan ali, flado, mas para ser feliz, é, se crê você, esse mesmo? Sim, sim. Não te acredita, mas a felicidade também de dentro, bom. Às vezes as pessoas estão falando, não tem que encontrar uma pessoa para bem ser feliz. Não, felicidade já tem que estar na boa. Ou eu tenho que ser uma pessoa otimista, direito, com o bom. Dentro do bode tem que estar um vulcão ali, né? Certo. Agora, e por estar de uma outra pessoa, para nós bem completa agora, né? Agora, para bem aumenta aquela felicidade. E mensagem daquela música ali acaba por ser antes só que mal acompanhado, não é? Melhor. É, antes só, é melhor você estar só de que você envolve com alguém de alguém. Claro. Exatamente. Aquela é verdade Como mesmo. você também, você pode ser feliz, você pode ser completo, você pode atingir tudo que você quer. E agora você encontra uma pessoa que também completa aquele panorama ali, já é perfeito. Bom, aquela conversa que não tem tempo, mas logo antes não pega naquela IP, para introduzir pessoas que estão lá na casa, nos ouvintes que subindo nesse exato momento. É verdade que Lura que começa que esse primeiro espaço da música com 21 anos de idade, e eu tinha o primeiro álbum no mercado, né? É verdade, que esse primeiro espaço já foi antes, com 17, 18 anos, mas o primeiro disco foi com 21 anos, sim. Eu, aliás, lança meu disco o dia que me faz 21 anos. Então, contando um bocadinho mais de onde que foi, de onde que parece que ele primeiro interesse com a música ali? Foi por acaso, a Ansata procurava um grupo de dançarinos, porque não queria entrar na faculdade na área de dança, mas até faltava-me dança clássica. Então, bah desabafo com os amigos de meu bailarinos, o Mauri gosta que também acha um bom escola para dança clássica. Então, aquele meu amigo Juca de Santo Tomé, hoje as pessoas estão conhecendo ele como cantor, mas na altura ele era bailarino. Então, ele dançava com uma cantora muito conhecida no momento, que era Teresa Mayuko, e esse até dava aulas de dança contemporânea lá perto da minha casa, mbá fala com ele. Ele falou, ok, dança é fixe, mas não se tá, não se tá grava, não se tá grava minha primeiro disco, não queria para o fazer um dueto comigo. Eu falei, ei, dueto? Mode, me nunca na minha vida nunca canta, morde que você convida para cantar. Não, tá, assim, só para o voz, assim, tá falando, então hoje mas tem um bom voz para cantar. Bom, foi assim um bocadinho aventura, mas eu insisti, a mim não vai para o estúdio. Naquela altura era mesmo aquela fase, né, da juventude, 17 anos, o querer experimentar coisas, o querer estar no convívio com colegas, então não vai para o estúdio, não fazia experiência com aquela música que se te sugeria para não fazer dueto. E minha adora ouvir minha voz, tudo alguém gosta, não canta aquele dueto, foi um sucesso na tudo Palop. Na todo país de africano, de expressão portuguesa, então lá que coisa se começa, quem grava minha disco, né, a convite de uma editora portuguesa. Então foi Juca responsável para tirar o que aquele melhor que Lura tem como artista. Juca foi responsável porque é descoberta ali. Que ele até fica também bem. Tu acaba de abrir palco junto com Cesária Évora, na Sim. 98. Foi um dos grandes momentos mais marcantes de Lura, né? Sim, sim, foi um momento muito interessante, até porque naquela altura, na 98, se tá aconteceu aquele grande acontecimento que era Expo 98, que é a feira internacional. Tudo o que se aconteceu naquele Praça Sony, me fazia a primeira parte de Cesária Évora naquele Praça Sony, que era a praça mais falada do momento na Portugal, por causa daquele Expo. E realmente foi uma experiência boa, e depois de trás daquele surgiu um data de experiências interessante que impulsionando também que ele tinha aquele turnê que me fazia um turnê na 2002, mais tarde, para tudo cidade de Europa, né? Sobretudo norte da Europa, e tive contacto com diferentes culturas, né? Tudo o santo dia não estava num festival diferente com várias culturas do mundo inteiro, que te representa essa cultura com todo orgulho. Amigo, fica vaidosa, mas fala, mim também tem minha cultura, minha cultura cabo-verdiana também é rico, não tem um monte de coisa direito e sabe para não mostrar, não tem uma diversidade enorme de ritmo musical, por exemplo, para não poder mostrar. Então que ela cria na mim uma grande vontade de, já que moro na coladeira já estava bastante bem divulgado para Cesária Évora, falar, mas nós também não tem batuque, não tem funaná, cola São João, não tem um monte de coisa. E depois não tem, a mim tem aqueles 12 lados, né? Minha pai é de Santiago, mim tá, N ta faze txeu trabadju di Santiago, mas também tem minha mãe que é de Santo Antão, que ta dan aquele outro lado de colar São João, de que as coisas, de que os ritmos mais de Barlavento. E então me senti muito orgulhosa de poder mostrar tudo que lá. Com descendência de pais cabo-verdianos, Lura, foi quando, aquele que momento ideal que começa a papia na língua crioula? Foi mais ou menos lá para 14 anos. Como minha mãe sempre flampão fala na português, para tem problema na escola, né? Problema de adaptação nos primeiros anos de escola. Mas depois me veio para liceu, na 14 anos, ngacha criolinhas, na mesma situação que mim, né? Yeah. Filhas de pais cabo-verdianos, nascido na Lisboa, mata papia crioulo. Falei, eh, ai, eu estou papia, eu estou papia crioula, minha gata papia. Então, Vocês podem também pode. Sim, também pode. Até para não te lembro com menina, flam própria assim, flam, não, vou que eu vendo para fina, bem fala português, vou saber que papia crioulo conosco, não tá papia só crioulo com bom. Então lá começa a papia crioula, está fazendo troço, vão tá canta papia, ele ainda mais trançado com o português, mas bate aprende, bem de cabeça e pronto, e tem quem faz música. Qual que é um dos artistas, ou quais foi um dos artistas que tinha como referência na música? Não tenho referências. Nunca te gostaria de falar de um, para mim as referências é variado, para mim sempre ouvi de tudo um pouco. Música de Cabo Verde, a nível de Cabo Verde, minha principal referência é Bulimundo. De nota ao longo da minha carreira a sonoridade de Bulimundo, maneira que gosta de fazer funaná é inspirado naquela maneira de Bulimundo com tubarões, mas sobretudo Bulimundo. Minha pai ouvi bateu Bulimundo na casa quando não era pequenote, nunca te dava bateu atenção, mas gosto tem sensação que te vá busca naquelas memórias de infância, que a primeira sonoridade de Cabo Verde que eu ouvi foi Bulimundo na casa. E então, que ela é a grande referência musical que me pude ouvir até hoje na minha música. Depois, ao nível do mundo inteiro, tem tchau, aqueles mais recente, tem Buíca, que é uma cantora que não te lembra sempre dele, cada vez que alguém te fala qual que é boa cantora que gosta dele, contemporânea, é Buíca. É uma cantora negra espanhola, muito interessante. Ela canta flamengo muito bem. E depois tem tudo que os cantores super inspiradores americanos, né? Stevie Wonder, Rita Franklin, Anita Baker, é músicos que dão... Nossa, grandes nomes. Que dão, sim. Ella Fitzgerald também é uma grande diva que te inspira. Tcheu para tem uma versatilidade vocal que te canta e te toca instrumento com voz, né? Então é conhecida por isso e por acaso não tive a oportunidade de estudar bastante se vidas e se história de vida, então lá me apaixona completamente por ela também. Então são várias referências de estilos diferentes, mas aqui tudo está dá um bocadinho. Ressaltando também que Lura, em termos de música, que é só parte de música, Lura também costuma participar numa peça teatral. Sim, eu faço teatro também. Me canto, começo a canta. O maior desafio era subir na palco e canta com o olho aberto, estou o olho palgueando, assim. Era difícil. Me era extremamente tímida, então resolvi fazer teatro para uma, sei lá, alguma coisa na minha cabeça flama assim, fazer teatro, não te aprende uns técnicas de estar na palco, assim, de elimina aquela minha timidez. Então fazia teatro, fazia algumas coisas lá na Portugal, peças infantis, participa na novela lá na Portugal, e ainda não queria fazer no futuro também, queria continuar, queria bem retoma aquele lado, mas a nível de cinema, não queria fazê-lo. Mas foi uma experiência muito importante de estar em palco. Estar em palco para cantar, para falar, para dançar, seja o que for, é estar em palco, é estar de frente para o público, então tem que se lhe diga. É mesmo. Falando em palco, aproveitando a zona que não se está falando de palco, Lura, em termos de subir para palco, com certeza tem um desse palco, ou tem tive palco que maior marcou na vida até agora, como profissional. Sim, já tive felizmente a oportunidade de estar na grandes palcos e estive na Carnegie Hall, na Nova York, entre aqueles palcos mais conceituados no mundo. Não só pelo nome, mas por acaso o palco em si, por acaso é uma sala com um som espetacular, com um material musical que estou sentindo na pé, foi melhor, foi o sítio único que gosta mais de trazer sapato e dar contorno. Aquele chão de madeira era tão, pronto, lá está, são as salas que está mesmo preparado com capacidade e com qualidade de som muito bem acolhedor para músicos. Sim, a gente tive em grandes palcos e que ela de facto tá dando um orgulho para o que minta chega naquele parque, isso é que sou que chega lá, é Cabo Verde que chega lá, é nosso ritmo, não tem oportunidade de fazer pessoas com coisas que ainda se conche. Maior parte de pessoas, hora que ainda termina concerto para uma pessoa que está hoje aquele concerto é pessoas locais, é que comunidades cabo-verdianas, é pessoas locais, o que é bom, é bom porque bota divulga para outras culturas, então pessoas está tá querer, esse falou logo, não querer conche botera. Yeah, te pergunta, muito alguém, porque ela que é a primeira coisa que está falando antes de olha parabéns para o concerto, não, querer conche Cabo Verde. Está falando assim, isso tem uma força, me tenta fica, oh, calma, peraí. Satisfação maior, né? Tratamos disso. É realmente o primeiro impacto que música está tendo nas pessoas. Agora, Mónica, que você está hoje, a evolução de nossa música, Loura? A evolução tem sido fantástica, boa, sempre com muita influência, sempre com parcerias interessantes. Sata evolui, não só para o lado mais moderno, como para o lado mais tradicional, que tem sido cada vez mais valorizado. Isso também é uma evolução, isso também é de se notar. E acho que está no ótimo caminho. Então gosto de hoje, tudo santo dia, não está hoje artistas cabo-verdianos com talento, tá parece, tá querer fazer coisas, projetos bonitos, interessantes, diferentes. Uhum. E pronto, é para continuar. Nós tudo não está a fazer um puzzle do que é a realidade musical cabo-verdiana, com tudo influência que não tem. Para nós é um povo puro, nós é um povo misturadíssimo, né? Uhum. Tem tudo o nosso lado africano, tudo o nosso lado europeu e não só. Então, que ela está dando uma riqueza grande e pronto, e te inspira tudo artistas para fazer variedíssimas coisas. O que com que grandes nomes, um leque inteiro de nomes de artistas recentes, assim, qual que Loura talvez mais te destaque em termos de música no Cabo Verde? Epá, aquela agora é difícil de dizer assim, de repente. Tem vários artistas interessantes. Pronto, mas fica um que tudo nós no conche, Eli de Almeida, é um grande talento, é uma miúda realmente que sabe estar na palco, sabe projeta a voz e tem um potencial muito grande para o futuro na música. Tem um artista que a Loura te gostava de subir para palco junto com ele? Artista vários. A mim, tudo parceria, tudo encontro que me pode ter com artistas é sempre super enriquecedor. Gosto de fazer dueto com o Gaël Faye, um francês que tem um percurso interessante na França. E é super enriquecedor. Gostava de fazer mais vezes. Para uma hora que estou subindo na palco com um artista, devo é fã. Devo esse fã, não é? Uhum. Então, a hora que buta gente boa música está junto com o selo, é assim uma magia, é maravilhoso. É claro que tudo parceria é gratificante e louvável. Bocaba de fazer parceria também com Batalha? Hélio Batalha. Hélio Batalha, sim, pá, Hélio é um grande talento também. Já agora, que se usa assim, mas restaurante, olha, que naquele restaurante que não estava janta, porque esqueci de tudo o restaurante que não conche, né? Então, Hélio Batalha realmente está bem lembrado. Uau. É muito bom escritor, não é? Como que as pessoas que te fazem aquele género de música lá antes e demais, esta escreve de forma, este tem uma noção de realidade, de maneira que esta coloca a vida das pessoas, que é interessantíssimo, e Hélio é um grande artista nesse sentido. Agora falando um bocadinho mais sobre aquela IP, Alguém de Alguém. Para aquele título de Alguém de Alguém? Alguém de Alguém. Para Bom, a mim vivi ali 4 anos na praia e tive contacto mais próximo, não é, com as pessoas, e um de que as coisas que no hoje no dia a dia Das pessoas, de relacionamentos de pessoas, é aquele um certo tendência que pessoas têm de envolve com alguém de alguém. Que quer dizer? Exato. Alguém de alguém. Mas de uma forma normal, natural. Tipo, yeah, faz parte quase já de cultura, de sociedade. Mas se não olha direito, que ela que te causa felicidade. A família te destrui famílias, te causa infelicidades em termos geral, até porque isso não é uma coisa clara, é uma coisa que se faz às escondidas. Se faz, se é feito às escondidas é porque não é legal. E muitas pessoas até gostam de fazer claro, ok? Sim, também está a fazer claro, sim, mas que é normal. Pronto, acho, por isso que em Santa Flama, aquele disco ali é uma sugestão, a reflexão sobre o respeito pelo próximo. Acho que ali é uma falta de respeito, acho eu. E, portanto, me queria sugerir essa reflexão. O dever respeito ao próximo. Não faças ao outro o que não gostas que te façam a ti. E o dever respeito, antes de mais, boa cabeça. Claro. Ela, sobretudo a nível as mulheres, me como mulher também te manda mensagem para a mulher, te sente uma mulher, às vezes que até respeita a mulher. Então, a hora que mulher te respeita a mulher, esta ganha força, esta fica junto e esta apela a mais respeito por parte de todos. Não é? Bota apela lá. Sociedade é obrigada a respeitar-se. Vou respeita a cabeça, vou respeita os outros, respeita o próximo, se você respeita a pessoa humana, automaticamente você atrai respeito dos outros. E então é um bocado essa reflexão geral sobre o respeito pelo próximo. E que é um EP, alguém de alguém, sabe, entre três faixas musical, em três diferentes estilos, né? Não só aquela EP. Sim, sim, são três temas com diferentes estilos, é verdade. Aquele outro tema é Nina, que é dedicado à minha querida filha, à minha amada filha, grande acontecimento da minha vida. E aquele outro é aquele dueto que o Gael faz naquele tema Crepuscular Solidão de Teófilo Chantre, que está, né, é um morna com rap. Está interessante, não está sugiro para todo alguém ouvir, para mostrar mesmo interessante. Gael Faye é um artista francês de origem ruandesa, está com o seu sucesso gosto na França, para morrer, ele é um grande escritor também. Escreve um livro que te chama Petit Pays. Por coincidência tem a ver, é o nome igual a um que música mais conhecida de Cesária Évora. Ele também é um apaixonado pelo universo da Cesária Évora, então no Conchina uma homenagem a nós diva na Ilha da Reunião, no canto aquela música ali junto, foi um momento mágico, então não resolvi grava. Está disponível apenas na plataforma digital ainda? Está disponível apenas na plataformas digital, é verdade. Então sugiro a todo alguém que ainda que tem aquela facilidade de bem, pá, experimenta bem na Spotify, deixa ver outro nome de outra, na Deezer, na YouTube, no YouTube tem Apple Music. E para começar a familiariza, não é? Com que as plataformas mais atuais, onde que não pode ter música. Gosto nem carro. Carro, já que tem um carro para pôr CD, moço. Já vou, já. Gosto é tudo na USB. Já vou eu que usa memória, né? Claro. Então não tem que acompanhar a evolução, que usa-se tão um bocado mais fácil. Música está mais fácil, está feito assim de forma mais fácil. Pronto, e é assim, tem que tenta seguir. Do resto não tá junho, não tá chapa, não? Sim, sim, exatamente. Não tá junho, não tá chapa. Aquele é cozinha aqui. É tipo, não te complementa. Do resto não te complementa. Lura, tem algum feedback que tu gostaria de deixar para fãs e também que estão ouvindo nesse exato momento? Cresço, deixa a mensagem, mas está de volta com aquele EP ali. Anta espera, mas nós estou ouvindo, nós estou gostando, nós obrigado para carinho que nós está demonstrando sempre na Turucau, na rua, na minhas plataformas online, nas minhas redes sociais. Um beijo muito grande e nós ouve alguém de alguém e nós mandamos feedback. É portanto mesmo, é pa obi, mas ka só música não, pa obi letra mesmo, Não, alguém não. de alguém. E pa badja também, nhos finca Um bem no caro chão, na nhos raiz. pila com nada, mas aquele lá que é Cabo Verde. É aquela que Cabo Verde, um abraço lá para Lura, sucessos Obrigada. na carreira profissional. Obrigada. Pessoal, assim foi a entrevista ali com Lura, com se IP, alguém de alguém.